Ini D10R dan sana D6R. Perbandingannya bulldozer Caterpillar. Lumayan gede guys. D10R, bulldozer Caterpillar D10R. Mantap guys, gede kan? Dan ini reapernya guys, reaper pengeruk. Dan ini di sebelah kanannya guys. Sebelah kanan. Coba kita naik guys.
tinggi. Kabinnya saya tidak berani buka. Dan ini kabin operator dari luar aja guys. Nah, di dalam engine. Intip dari luar aja guys. Blit. Ini D10R dan sana D6R. Perbandingannya beda banget. Kecil dong. Sana D6R dan ini D10R. Sorry, sana D6R XL dan ini D10R. Bautnya aja ada kiatnya, merek. Sebelah bawah mantap kawan. Ini repair, ini besi baja nih. Nah, ini tot kuku repair. Ini tumbler Hitler kah? Tah, guys aja yang laku salah. Kawan-kawan aja yang membenarkan, membetulkan. Bedanya cat dengan Komatsu itu dosernya ini. Tracknya, kalau cat tracknya segitiga. Komatsu ya elip aja, ya memanjang.
baja, guys. Baja asli. Radiator engine sebelah depan, silinder. Prime track. Mantap. Rata-rata bautnya ada catnya. Semua betul-betul Caterpillar. Ini pengisian fuel. Dan ini untuk apart wire. Kalau ada kebakaran langsung cas, pemadam kebakaran. Dan ini untuk connection fuel. Dan untuk grease, connection grease.